soirée paisible. Nous faisons la queue dehors pour voir un film à la nef. Et sur les visages, la fraîcheur pleut. Et je remarque sur ce trottoir un type qui a l'air vietnamien. Il aboie avec civilité et compétence l'heure des séances et la file où se ranger. Et je me baigne dans ces visages fatigués, obéissants et absents, loin des beautés de magazines, conversant près de mes yeux, paupières fripées, souriant à la nuit amie, et soudain, leurs cheveux blancs ou gris me sautent au visage. Le travail qui les a burinés aujourd'hui comme les autres jours, ce soir, ils s'offrent à ce plaisir. Ils les amantent. Ils les aimantent ici. Et peu de jeunes corps, peu au milieu de nous, seulement ce Vietnamien qui fait son travail. Seulement dans cette douceur mûrie, mais sur les rudes pentes pavées de San Salvador, à Sergipe, à Pernambuco, dans le Sertão. Elle promène autour de nous les vastes espaces du malheur que les hommes se procurent, et en longues minutes fragiles, l'illusoire repos qu'il se donne dans les trois quarts du monde. Et ce soir aussi, à Grenoble, sur ce trottoir, en France, sans espoir politique, sans sagesse, et sans haine aussi, mais humectant leurs lèvres d'une vague rêverie, voyant Dieu à travers les étoiles, ou les étoiles, ou les nuages, ou l'or du soleil, ils contemplent l'œuvre qu'ils sont et que nous sommes. Devenu nous en 2003 à Grenoble avec nos frères sans abri, avec nos frères zombies, avec l'héroïne qu'ils ont sniffée et la petite pute roumaine jetée à ma rencontre, les billets de banque couverts de microbes asiatiques, les cœurs ouverts, les cœurs plombés, le cercle polaire où nos âmes, ici, grelottent. La guerre encercle cet îlot de nuit à Grenoble et je m'engouffre deux heures avec mes semblables fatigués. Je fais relâche. Ce soir, je m'offre à toi. Je reconnais ta force, ô Équateur, dans ta caverne.